За, ябая. А в фойе уже столы почти накрыты. Чего там только нету. Одни салаты чего стоят, а? И оливье, и сельдь под шубкой, и без шубы, и щупальца кальмара. И кальмары без щупалец. Разве что устриц только не хватает. Да. Органик шампуняар тархяа угаажа. Орбит жвачкаар кариеса һалгажа. Билайн телефоноор хөөрэлдэжэ ябагты. Бүхэ барилдаа мүнөө харагты! һайнаар ерээб гэжэ, 98 оной «Жэлэй эрхим дуун» гэжэ нэрлэгдэһэн «Лучшая песня года» Бадма-Ханда Цыренжаповатай сугтаа бэшэһэн байнабди, шагныт даа. Хатархада тус болохо. Раз. Таанар буряадай рэп шагнажа байна. Буряадай стриптиз хараа. Бурятский рэп рэпее всех рэпов в мире. Бурятский стриптиз, стриптиз в мире. Come on! обязательно уринабди. Куприяныч! баяншад, малаар баян хэлэнгээшэд, басагадаар дүүрэн хориншад, хүбүүдээр дүүрэн хурханашад, шэмээр хэлэһэн мухар шэбэрээшэд, Яруунын ялааганууд, Түнхэнэй түүгэншүүд, Хяагтын хиларшууд, Хурамхаанай хулхаанууд, Ангайлдын агыншад, Сабгайлдаһан хэжэнгээшэд, Зэдын домбраанууд, Бэшүүрэй борбоосгойнууд, Захааминай замбаанууд, Баргажанай бахалдайнууд, Хориин хусанууд, Доорхой сонгоолнууд. Алтан сэргэдэмнай ерэжэ һууһан Агууехэ һайндэрөөр амаршалаад, дахин уулзатараа баяртай! В концертной программе принимали участие: Баир-Бабэ Доржиев, заслуженный работник культуры Республики Бурятия, певец и композитор, Эрдэни Батсухов, телевизионный конкурс «Медовый месяц 95». Лауреат телевизионного конкурса «Белый месяц 99», дипломант конкурса «Восходящие звёзды 99», Эржена Санжиева, гран-при телевизионного конкурса «Белый месяц 97». Ринчин Байжуров, студент музыкального училища имени Чайковского, Гунчикова Татьяна, Санжиева Наталья, солистки народного ансамбля восточного танца «Лотос». Интермедии исполняли студенты Бурятской национальной студии «Скаки» Баир Дондоков, Тарок Григорьев, Виктор Жалсанов, Сунга Андоев, Салбан Субботин. За, тиигээд мүнөөдэр энэ тоглолто гээд монголоор хэлээ, концерт гээд ородоор, наадамнай буряадаар гээд хэлэхэ болоо һаа, хатараар эхилэел даа. Баир Батодоржиев. Оля, блин, давай быстрее. Там не видать. Я, кстати, слышу, говорят, электрическая гитара. Это нет, это есть акустическая гитара. И тиигээд мы, наверное, кое-что найдём общее. Сейчас одна песня, которая, возможно, а вообще-то вы уже сегодня слышали, потому как Пурбо Ноданович Дамиранов эту песню уже включал. «Хүбүүнэй гунидуун», песня написана лет шесть назад. Это Алексей Бадаев, есть такой писатель, член Союза писателей России. «Хүбүүнэй